Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa sallam. Yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Ji bin Haji Nur, Ketua Menteri Sabah dan Isteri. Yang berbahagia Datin Seri Panglima Datuk Hajah Juliah Salak, para datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, semua yang berhadir malam ini, baik yang berada di dalam Dewan Sri Sulaman Tuaran maupun saudara-saudara saya yang ada di Padang, semuanya insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kalau tuan pergi ke keramat, jangan memijak kayu yang lapuk. Kalau hendak mengambil gambar Ustaz Abdul Somad, kenapalah diambil muka sedang mengamuk? Banyak gambar yang agak elok sikit. Tapi rupa-rupanya disitulah rahsia perpaduan. Jadi bila ditengok ke hadapan, apa rahsia di balik gambar yang elok, sebenarnya itu di dalamnya ada perpaduan warna. Ada merah, ada hijau, ada kuning. Mata kita suka menengok gambar yang indah. Maka kalau kita fahami baik-baik, di dalam gambar itu ada perpaduan warna. Begitu juga telinga. Telinga kita suka kepada suara yang merdu. Maka bila tadi kita dengarkan lagu Laukana Bainanal Habib, seandainya bersama kita ada Habib, orang yang kita cinta, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pastilah akan mendekat, semua yang jauh akan merapat kerana cintanya. Maka begitu suara itu kita dengar, sebenarnya suara itu beraneka ragam macam. Ada suara yang tinggi, ada suara yang rendah. Mengapa dia terasa indah di telinga kita? Kerana ada perpaduan. Begitu juga dari mulai Hijaz sampai ke Mawi, di sana ada suara manusia yang dipilih Allah Subhanahu wa taala. Bentuk leher boleh sama, tapi yang keluar berbeza-beza. Ada gitar, ada suara, manakala dia berpadu, maka dia menjadikan sesuatu simfoni yang begitu indah dalam pandangan manusia dan didengar oleh telinga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka 31 hari bulan Agustus 1957 sampailah hari ini 2023, 66 tahun hari kemerdekaan itu. Di balik tirai kemerdekaan itu sebenarnya adalah Allah ingin menunjukkan ada perpaduan. Berjuang semuanya, lelaki, perempuan, yang tua, yang muda. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan inilah hasil daripada perpaduan. Kita boleh merasakan merdeka untuk mengarahkan kemana halu kemajuan bangsa. Merdeka untuk mendapatkan pendidikan yang layak, yang baik. Itu semua kerana perpaduan. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini pun juga adalah hasil dari perpaduan itu. Istiqamah kita dalam perpaduan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Macam mana Islam mengajarkan perpaduan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran disuruh Allah untuk bercerita. Faqsusil qasasa, wahai Muhammad, faqsusil qasasa, ceritakan kisah-kisah itu. Supaya apa? La'allahum yatafakkarun, supaya manusia boleh berfikir. Sebab yang boleh mengajak manusia berfikir adalah cerita. Hidup ini adalah cerita. Ada cerita baik, ada cerita buruk, ada cerita tawa, ada cerita sedih, ada cerita bahagia, ada cerita derita. Maka di balik cerita itu kalau kita baca dalam kitab suci Al-Quran, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambil cerita tentang Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa, apa kata Allah kepada Nabi Musa? Idrib bi'asakal hajar, pukulkan tongkat engkau. Famfajarat min husnata asyrata aina,
memancar 12 mata air. Nabi Musa hebat, Nabi Musa kuat, Nabi Musa ada kuasa. Dia pukulkan tongkat ke Laut Merah, menyeberang 600.000 Bani Israel dari Mesir menuju Palestina. Tapi sesungguhnya ada perpaduan. Di mana perpaduan itu? Manakala Nabi Musa naik ke atas bukit Tursina, ketika itu dia meninggalkan Nabi Harun. Nabi Harun orangnya lembut, Nabi Musa orangnya keras. Ada perpaduan antara lembut dengan yang keras. Maka ini tinggal menjaga umat di atas tanah Mesir, sedangkan Nabi Musa naik ke atas menerima pesan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak boleh bersama hanya dengan berjamaah bersama, berpadulah. Seorang nabi boleh menjadi kuat. Jadi kalau ada hari ini orang merasa saya sendiri mampu, maka sesungguhnya la yadkhulul jannah, tidak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Di antara kesombongan adalah tidak mau berpadu, tidak mau bersama. Sedangkan Islam mengajarkan kita untuk bersama. Bersama dalam satu agama, ikatannya satu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bersama dalam satu bangsa, tidak diikat oleh agama. Sebab kita bermacam agama, bermacam suku bangsa, bermacam warna kulit dan bahasa, diikat dengan satu kebangsaan. Itulah yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah Al-Munawwarah adalah contoh perpaduan berbilang suku. Sebab di sana ada Arab, Arabnya berbagi lagi, ada Arab Quraisy, ada suku Aus, ada suku Khazraj. Di antara Arab ini lagi ada yang bukan Arab, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Bahkan salah satu dari istri Nabi Muhammad SAW bernama Sofiyah, ayah dia bernama Huyai, datuk dia bernama Akhtab. Suatu ketika Sofiyah bermimpi, dia bermimpi memangku bulan. Pagi-pagi dia bercerita kepada ayahnya Huyai, wahai ayahandaku Huyai, malam tadi aku bermimpi memangku bulan. Ayahnya tahu takwil mimpi itu adalah, makna bulan adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bulan purnama itu Nabi. Kita selalu mengatakan tala'al badru alaina, sudah terbit bulan purnama di atas kami. Makna memangku bulan, maknanya akan menikah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mimpi itu benar datang dari Allah. Sofiyah, anak Huyai, anak Akhtab, orang Yahudi, menikah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Begitu juga dengan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam yubri'ul akmaha, boleh menyembuhkan orang lumpuh, wal abrasa, orang yang kena penyakit kusta, penyakit supak, penyakit belang, wa yuhyil mauta. Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tapi manakala dia ingin menegakkan agama Allah, maka dalam Quran dikatakan dia tidak bersendirian, dia berpadu dengan sahabat-sahabat. Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ingatlah ketika Nabi Isa berkata kepada sahabat-sahabatnya, nama sahabat-sahabatnya itu hawariyin, para penolongku. Apa kata Nabi Isa? Man ansari ilallah, siapa yang boleh menolong saya menegakkan agama Allah? Qalal hawariyun, semua hawariyun menjawab, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong agama Allah. Jadi bila kita tengok nabi-nabi yang hebat, yang perkasa, yang kuat, yang dipilih oleh Allah, mereka tidak satupun yang bersendirian. Mereka berpadu, mereka bersama. Nabi Musa bersama, Nabi Isa bersama. Bagaimana dengan Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak sendirian. Ada orang yang banyak hartanya, dia adalah Utsman bin Affan. Ada orang yang muda belia, dia adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Ada orang yang cerdas akal fikirnya, dia adalah Sayyidina Ali. Ada seorang tua yang bijaksana, dia adalah Sayyidina
Abu Bakar Siddiq. Orang tua, orang muda, orang cerdas, orang yang berharta bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mengapa dalam Quran dikatakan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu, yang bersama dengan Nabi Muhammad itu asyidda'u 'alal kuffar, dia tegas kepada orang yang ingkar, ruhama'u bainahum, berkasih sayang bersama mereka. Jadi Islam mengajarkan kita untuk bersama, untuk berpadu walaupun berbeza suku, agama dan bangsa. Bagaimana dengan warna kulit? Maka sesungguhnya sahabat Nabi ada yang berasal daripada Rum, namanya Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi bukan Arab. Suhaib Ar-Rumi, Ar-Rumi maknanya daripada negeri Rum. Suhaib Ar-Rumi datang merantau ke kota Makkah Al-Mukarramah. Sampai di Makkah dia berusaha, dia bisnis, dia kaya, dia menikah. Ketika dia dengar Nabi Muhammad SAW pindah dari kota Makkah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah, Suhaib Ar-Rumi datang kepada mertuanya, wahai ayahanda, saya ingin membawa istri dan anak-anak saya untuk pindah ke Madinah Al-Munawwarah. Apa kata ayah mertua dia? Dulu engkau datang ke Makkah ini sendirian, engkau tiada harta, tiada anak, tiada istri. Bila engkau ingin pergi, maka pergilah sendirian. Maka saat itu dia sedang berada di antara dua pilihan, mengikut Nabi atau bersama keluarga. Ujian keimanan. Suhaib pergi mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka datang sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana dengan Suhaib? Suhaib kehilangan anaknya, kehilangan istrinya, kehilangan hartanya. 3 kali Nabi menjawab, Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib. Suhaib beruntung, Suhaib beruntung, Suhaib beruntung. Kenapa? Karena ternyata yang dia tinggalkan dunia, yang dia cari akhirat. Selepas dia sampai ke Madinah, dia kembali berjumpa dengan anak istrinya, dia kembali dengan keluarganya. Kalau dunia dicari, akhirat akan tinggal. Tapi kalau akhirat yang dicari, dunia akan bersimpuh di bawah tapak kaki. Seorang Suhaib, bukan Arab, dia berasal dari Rum. Ada sahabat Nabi bernama Salman Al-Farisi. Al-Farisi bukan Arab, dari Persia, sekarang Iran. Salman Al-Farisi datang ke kota Makkah Al-Mukarramah, bersyahadat di hadapan Nabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ada sahabat Nabi yang berkulit hitam, Bilal bin Rabah namanya. Ini Mesir, di bawah Mesir Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ada satu kampung bernama Nubia. Nubia inilah kampung Bilal bin Rabah. Orang Nubia ini warna kulitnya 2 saja, hitam dan hitam sekali, tak ada warna lain. Allah ingin menunjukkan bahwa Allah tidak melihat warna kulit. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tak menengok bentuk rupa wajah kamu. Wala ila suwarikum, Allah tak menengok badan, Allah tak menengok rupa. Walakin yanzuru ila qulubikum, yang ditengok Allah adalah hati kamu. Kalau masalah yang berkulit putih, Quraisy, keturunan Nabi, maka dia adalah Abu Lahab. Abu Lahab anak daripada Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan Adnan, keturunan Ismail, anak kandung Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi yang dipandang Allah bukan darah Quraisynya, yang dipandang Allah kulitnya hitam. Manakala Islam sampai kepadanya, dia memilih Ahad, Ahad, Esa, Esa, tunggal, tak berbilang. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Maka semua orang Makkah memberikan anak-anaknya keluar untuk melemparkan batu kepada Bilal bin Rabah. Lalu apa kata Nabi SAW kepada Bilal saat Nabi berjumpa dengan Bilal? Wahai Bilal, aku mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Apa amal engkau wahai Bilal? Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas berwudu. Maka yang belum melaksanakan 2 rakaat wudu, malam ini bila kita terjaga, balik daripada tazkirah ini, kita amalkan terus. Bagi yang pakai usalli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Nabi mengatakan kepada Bilal, wahai Bilal, aku dengar daffana alaika baina yadayya fil jannah. Aku dengar suara selipar engkau di dalam surga. Apa amal engkau wahai Bilal? Kenapa Bilal? Kenapa bukan Sayyidina Ali? Karena Sayyidina Ali sepupu Nabi. Kenapa bukan Utsman? Karena Utsman menantu Nabi.
Kenapa bukan Sa'ad bin Ubadah? Karena Sa'ad bin Ubadah panglima perang. Kenapa bukan Sa'ad bin Rabi? Karena Sa'ad bin Rabi orang kaya. Kenapa bukan Abdurrahman bin Auf? Karena Abdurrahman bin Auf banyak harta. Bilal kulitnya hitam, miskin, tiada harta, bukan orang Quraisy, tapi mendengar belum lagi mati, belum lagi meninggal dunia, Nabi sudah mendengar suara selipannya di dalam surga. Boleh jadi Abdul Samad yang menyampaikan tazkirah malam ini lebih mulia lagi selipar Bilal bin Rabah. Maka ketika saya menyampaikan tazkirah, selepas tazkirah di masjid ada jamaah membagi tahu, Ustaz Samad, saya senang datang tazkirah Ustaz, tapi bila balik selipar saya hilang. Kata saya, mungkin selipar awak dah dulu masuk surga daripada awak. Allah memuliakan dia bukan kerana nasab, bukan kerana nasib. Mungkin ada satu nasab tapi beza nasib. Nasab dan nasib adalah pemberian Allah subhanahu wa ta'ala, tapi ada ikhtiar pada kita. Islam 1445 tahun yang lalu mengajarkan kita untuk berpadu bersama. Maka datanglah orang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ummi qadimat, emak saya datang, tapi dia tak Islam. Emak saya ini rindu kepada saya. Dia datang dari kota Makkah, rindu seorang ibu walaupun berbeza agama. Ternyata beza agama tak dapat memutuskan kerinduan. Tapi nak berjumpa dengan ibu dia takut. Dia takut nanti masuk neraka. Dia takut nanti Islamnya rosak. Dia takut akidahnya fasid. Wahai Rasulullah, bagaimana emak saya yang datang menengok saya? Boleh saya berjumpa dengan dia? Nabi menjawab, siliha, sambunglah silaturahim dengan dia. Selepas itu dia bertanya lagi, kalau saya berjumpa dengan emak saya, takkan saya hanya berjumpa saja? Tentulah saya akan berikan cenderah hati, saya akan berikan hadiah. Bolehkah saya membagi hadiah pada dia? Kata Nabi, i'tiha, berikanlah hadiah kepada dia. Perempuan yang memberikan hadiah kepada bundanya itu bernama Asma. Hadis itu hadis sahih, dijadikan oleh ulama Al-Azhar bernama Syekh Atiyah Saqar. Inilah hadis dalil boleh memberi haiwan kurban kepada orang yang tidak Islam, selama haiwan kurban itu kurban sunnat, bukan kurban fardu, bukan kurban wajib. Jamaah bertanya ke saya, apa beza kurban sunat dengan kurban wajib? Kurban sunat itu kita berkurban tiap-tiap tahun, sedangkan kurban wajib itu itulah dia kurban nazar. Saya bernazar, bila saya menang saya akan berkurban, bila saya kalah sampai mati tak berkurban, bila saya boleh ada perlombaan musabaqah saya berkurban, maka itu kurban wajib. Kurban wajib tak boleh kita bagi kepada yang tak Islam. Tapi kurban sunat maka kita bagi. Kenapa? Karena Islam tentang masalah membagi memberi, tidak menengok kepada agama orang. Bila kita nak tolong orang tenggelam, ada kebakaran, ada kecelakaan, aksiden, kita tak tanya agama dia. Bila kita tengok ada orang nak tenggelam dalam laut, na'udzubillah, Sabah berada di tepi laut, lautnya indah, cantik, gunung lengkap, pokok kayu dan indah, ada orang nak tenggelam, kita tak tanya dia, agama awak apa? Islam, saya tolong. Tak Islam, matilah. Bukan ajaran Islam. Apa kata Allah dalam Al-Quran? La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak menghalau kamu, lam yuqatilukum, mereka tidak membunuh kamu, wa lam yukhrijukum, mereka tidak mengusir, menghalau, mengeluarkan kamu dari kampung kamu, dari negeri kamu, dari rumah kamu. Antabarruhum, buat baik kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Kalau kita tengok kalimat khair baik, hasan baik, jayyid baik, tapi dalam ayat ini Allah tak guna kata hasan, Allah tak guna kata khair, Allah tak guna kata tayyib, Allah tak guna kata jayyid, Allah guna kata barru. Barru biasanya hanya digunakan untuk kedua orang tua. Birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Kenapa manakala menggunakan berbuat baik kepada orang berbeza agama, Allah memilih kata barru? Syekh Yusuf Al-Qardawi menjawab, Allah pilih kata barru seakan-akan Allah berkata, bila tetanggamu, jiranmu, kawanmu, sahabatmu yang berbeza agama denganmu berbuat baik kepadamu,
maka balaslah perbuatan baiknya sebagaimana engkau membalas perbuatan baik ayah dan ibu. Ajaran yang mana datang begini, wa ma arsalnaka illa, tidaklah kami mengirim engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan, menjadi rahmat lil alamin. Allah tidak mengatakan rahmatan lil muslimin, rahmatan lil mu'minin, tidak ada. Tidak ada ayat rahmatan lil Malaysiin, rahmatan lil Sabahiyin. Tak ada. Islam datang rahmat bagi orang Malaysia, Islam datang menjadi rahmat bagi orang Sabah, tapi Allah mengatakan rahmatan lil alamin, semesta alam mendapatkan rahmat kasih sayang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi kalau ada orang bertanya apakah Islam menggalakkan kita untuk berpadu, maka ayatnya jelas dibacakan oleh imam dalam sembahyang, wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah dengan tali Allah, wala tafarraqu, tapi ujung ayat itu ada kata wala tafarraqu, jangan bercerai-berai, jangan berpecah belah, jangan berkecamuk. Dalam ayat lain apa kata Allah? La tanaza'u, jangan berkelahi. Kalau berkelahi fatabshalu, kamu akan gagal. Kalau sudah gagal, wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat. Kalau sudah kehilangan semangat, maka hancurlah perpaduan, hancurlah persatuan, akhirnya kita bersendirian. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man syadza, siapa yang bersendirian, syadza finnar, maka dia sendirian masuk ke dalam neraka. Kita disuruh untuk berjamaah, sampai-sampai Nabi mengatakan yadullah ma'al jamaah, kuasa Allah, pertolongan Allah akan turun kepada orang yang berjamaah. Apa yang membuat kita boleh menjaga perpaduan? Saya ringkaskan, paling tidak ada 5 poin yang membuat kita boleh menjaga perpaduan. Yang pertama adalah kita berasal dari asal yang sama. Kita berasal daripada tanah yang sama, itulah asal kita semua. Tapi sekarang ini ada juga setengah orang yang mempermasalahkan. Ustaz Abdul Somad, ya, kalau memang kita ini semua dari tanah, mengapa ada yang baik, ada yang tak baik, ada yang sombong, ada yang rendah hati, ada yang takbur, ada yang tawaduk? Kalau memang asalnya tanah, tentu semuanya macam sifat tanah. Sifat tanah di bawah, sifat tanah rendah, sifat tanah tak melawan. Kata saya, tanah pun macam-macam juga. Jadi yang sombong, yang angkuh, itu mungkin dia dari tanah sengketa. Sebab tanah macam-macam. Jadi kita ini diciptakan Allah dari tanah. Apa kata Nabi SAW? Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, dan Adam itu diciptakan dari tanah. Ya Ustaz Abdul Somad, tapi kadang kawan, jiran, sahabat ini semua beza-beza. Ada yang pinjam duit lekas balik, ada yang ditagih tak balik-balik. Dia mungkin dari tanah liat. Agak susah sikit. Nah, jadi manusia ini pun macam-macam. Sebab apa? Allah menciptakan macam jari jemari kita. Ada tinggi, ada rendah, ada gemuk, ada kecil, ada besar. Untuk apa? Supaya boleh bekerja sama dan bersama-sama. Kalau tangan ni, jari ni sama semua, dia tak boleh bekerja sama. Wa rafa'na fawqakum fawqa ba'din darajat. Kami buat kamu itu berbeza rupa, wajah, akal, fikiran, harta, kekuasaan. Supaya apa? Supaya kita boleh bersama-sama, berpadu. Itulah yang sedang kita nikmati hari ini. Abdul Somad boleh menyampaikan tazkirah di Sabah, malam tadi di Sandakan, hari ini pula di Tuaran, esok pula di Tawau, selepas itu akan balik lagi ke Sumatera, ke Riau. Apa maknanya? Perbezaan kita sampai hari ini belum ada orang Malaysia, orang Sabah yang mempermasalahkan saya datang dari mana, duduk di mana. Abdul Somad dipandang sebagai seorang saudara. Abdul Somad datang dianggap sebagai seorang saudara. Apa yang mempersaudarakan kita? Setidaknya ada 3. Yang pertama, sama-sama hamba Allah. Yang kedua, sama-sama orang Melayu. Yang ketiga, sama-sama manusia. Kalau ditengok perbezaan, tentulah amat sangat banyak perbezaan kita. Apa beza? Tentu beza. Tuan hitam, saya hitam manis. Beza banyak-banyak.
Kalaulah ditengok perbezaan, kita akan tengok sesama orang Malaysia, sesama orang Sabah, dia akan katakan saya berbeza dengan kamu. Tapi kalau yang kita tengok adalah perpaduan kita, maka sesungguhnya amatlah sangat banyak titik-titik yang boleh mempersatukan kita. Di antaranya pesan Nabi Muhammad SAW, kullukum min Adam, semua kamu berasal dari Adam, wa Adam min turab, dan Adam diciptakan dari tanah. Semua meyakini kita ini dari Adam, dan Adam diciptakan dari tanah. Dari tanah, hidup di atas tanah, masuk ke dalam lubang tanah, akan dimakan cacing tanah. Yang sombong sama juga, yang baik sama juga, semua akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ustaz Abdul Somad yang membagi tazkirah, kalau mati jamaah yang sayang, apa kata jamaah? Ustaz Abdul Somad tak usahlah kita kubur, kita sayang dengan dia, dia tetap juga akan masuk ke dalam liang lubang tanah. Jamaah lain akan masuk menyerahkannya kepada cacing-cacing tanah. Semua akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringinya ramai, tapi yang tetap kekal abadi hanyalah amal-amal saleh. Makanya kata Allah dalam Al-Quran, wal as, demi masa, masa 1957, sekarang masa 2023, maknanya 66 tahun Allah sudah beli waktu pada kita untuk berpadu, untuk bersama. Maka waktulah yang dibuat Allah menjadi sumpah dalam Al-Quran. Memang betul, ada kalanya Allah bersumpah demi matahari, wasyamsi wa du'aha, Allah bersumpah demi bumi, wal ardi, Allah bersumpah demi bintang-bintang, wan najmi iza hawa. Tapi Allah bersumpah demi waktu 6 kali. Paling banyak Allah bersumpah demi waktu. Waktu subuh, was subhi idza tanaffas, waktu duha, wad duha wal laili idza saja, waktu siang, wan nahari idza tajalla, waktu petang, wal asri innal insana lafi khusri, waktu malam, wal laili idza yaghsha, waktu fajar terbit, wal fajri walayalin asri. Kenapa dengan masa? Karena semua manusia habis masanya. Masa kita siang 12, malam 12, 12 tambah 12, 24 jam kita hidup. 24 jam, 24 hours, itu dibagi kepada 3, 8 jam tidur. Kata doktor, mesti tidur 8 jam. Kalau tak tidur 8 jam, kena penyakit, lemah, letih, lesu, dan seterusnya. Ustaz Abdul Somad, adakah tidur selama di Sabah ini? Saya, kalau tuan puan mungkin tidur sikit. Kalau saya sikit-sikit tidur. Dalam pesawat flight tidur, dalam kereta tidur, duduk sementara tazkirah pun tidur. Jadi bila ada orang bertanya, bilalah agaknya Ustaz Abdul Somad? Ustaz Abdul Somad ini banyak betul jadual tazkirah hingga tak sempat makan. Saya tadi di rumah yang amat berhormat makan, sampai di Dewan Sri Sulaman Tuaran diminta lagi makan. Jadi saya selama di Sabah ini sikit-sikit makan. Kalau di kampung makan sikit. Ini kalau sampai lebih 4 hari mungkin gemuk sikit. Apa maknanya? Innal insan, sesungguhnya manusia ini lafi khusr, semuanya rugi. Tapi siapa yang beruntung? Yang beruntung hanya 4 orang, kata Allah. Illal ladzina amanu, orang yang percaya bahwa selepas hidup ini dia akan mati menghadap Allah. Selepas dia percaya, wa amilus salihat, dia beramal saleh. Tapi dia tidak ingin diri dia saja yang selamat. Wa tawasaw bil haq, dia mengingatkan kawan sahabat jirannya untuk berbuat kebaikan. Wa tawasaw bis sabr, dia mengingatkan kawan sahabatnya untuk selalu dalam kesabaran. Saya ini bukan Ustaz Abdul Somad, kami ini bukan tuan guru, kami ini manusia biasa. Macam mana kami nak bagi tazkirah untuk kawan jiran sahabat kami? Tak usah bagi tazkirah. Terus macam mana? Share saja tazkirah Ustaz Abdul Somad. Masukkan ke grup-grup, masukkan ke TikTok, masukkan ke FB, masukkan ke semua, maka insya Allah itu semua menjadi amal. Jadi setengah jamaah ini memang datang ke saya, dia katakan, alhamdulillah Ustaz Somad, saya selalu share tazkirah Ustaz di mana-mana. Awak dengar? Enggak, saya tak ada dengar, share saja.
Tentulah kita dengar dulu, kita ambil pelajaran, selepas itu kita berbagi. Kalau kita ada kawan, kita sahabat, satu office, jiran dekat rumah, dia ingatkan kita tentang kebaikan, maka peganglah dia, jangan lepaskan. Kalau tuan-puan ada kawan yang baik, selalu bagi nasihat, selalu ingatkan tentang perpaduan, kawan yang macam itu pegang, jangan kubur sebelum mati. Ini adalah kawan yang hari ini susah kita nak dapatkan. Di saat ini orang saling memuji kerana ada kemahuan, karena ada maslahat, kerana ada kepentingan. Maka yang pertama yang membuat kita boleh bersama, bersatu, kalau kita sedar kita datang dari mana. Kita datang dari tanah, akan kembali kepada tanah. Tidak ada manusia yang berasal dari lain. Sejak mula Nabi Adam hingga Adam Smith, semuanya dari tanah. Tolong mohon maaf, kalau ada di antara kawan, sahabat, encik, puan, tuan yang bukan berasal dari tanah, boleh maju ke hadapan. Saya nak tengok macam mana rupa dia. Saya ni dari besi, Ustaz. Oh, Robocop. Saya ni dari kabel, Ustaz, transformer. Kita ni semua adalah manusia. Yang membezakan kita hanya rupa saja, wajah saja. Badan sama, bentuk kepala sama. Yang berbeza hanya rupa wajah saja. Dari mana Ustaz tahu rupa wajah berbeza? Saya bila pergi kemana-mana, di kampung saya, atau saya pergi sendirian, saya tutup muka saya dengan emas. Bila saya tutup muka orang tak kenal, maka tidak ada yang bagikan perkhidmatan. Saya tetap mencari tempat parking, saya tetap susah nak masuk beratur. Sebab apa? Sebab orang tak tahu. Bila yang sejengkal muka ke kanan, ke atas ini hilang daripada kita, maka hilanglah siapa kita. Dan itulah rupa kita yang nanti akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, akan masuk ke lubang tanah, akan berakhir. 10 hari pertama yang membusuk adalah kulit, semua rambut tercabut, biji mata keluar, kuku-kuku lepas. Selepas itu 20 hari kedua, perut mulai membusung, membesar. Selepas itu dia akan meletus. Habislah kemuliaan, habislah populariti, habislah nama besar. Nama Ustaz Abdul Somad ditulis bukan main panjang, Masya Allah. Profesor, Doktor Abdul Somad, LC, DESA, PhD. Tinggal satu lagi yang belum, almarhum. Selepas itu habislah kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita sedar ini, maka kita tidak lagi melihat perbezaan-perbezaan kita, sebab kita sama dari mana kita datang. Yang kedua, kita sedang berada di bumi yang sama. Saya tidak pernah merasa asing di Sabah. Saya datang ke Sabah tahun 2017. Selepas itu datang lagi 2019. Selepas itu saya nak datang, rupanya ada yang lebih cepat daripada saya, COVID-19. Lepas itu saya tak datang-datang. 2020, 2021, 2022, 3 tahun tak datang. 2023 barulah saya datang. Kita berada di bumi yang sama. Makanya kata Allah Subhanahu wa ta'ala, siru fil ard, berjalanlah engkau di atas muka bumi. Kenapa? Bumi milik Allah, yang berjalan hamba Allah. Tanah punya Allah, yang berjalan adalah hamba Allah. Itu maka selepas subuh di awal hari, ayat yang selalu kita ulang, akhir Al-Baqarah 3 ayat. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi setengah pemuda belia yang baru saja mengaji, kata ustaz, kata tok guru di masjid di surau, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya punya Allah. Kita tak punya apa-apa. Balik dari masjid, dia tengok ada pokok mangga punya jiran, dia ambil. Kata jiran, kenapa awak ambil? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya punya Allah. Dia sangka jiran dia ni tak mengaji. Jiran tu mengaji juga. Jiran dia pegang batu. Kata jiran dia, ini pun punya Allah juga.
Jangan kita jadikan ayat-ayat ini untuk sebagai dalil terhadap kesalahan kita. Kita beragama ini mencari kebenaran, bukan membenarkan perbuatan salah kita dengan ayat-ayat. Inilah orang yang mencari, bukan mencari kebenaran, tapi ingin semua yang dia lakukan kesalahan, ingin dia katakan benar dengan dalil. Orang seperti ini tidak akan menemukan jalan. Kita selalu minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Subuh kita minta hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Selepas itu di rakaat kedua kita katakan, Allahumma hdina fiman hadait. Mudah-mudahan kita semuanya istiqomah dalam hidayah ini insyaallah. Kita sedang berada di atas muka bumi Allah, berkongsi bersama. Ada orang Asia, ada orang Afrika, ada orang Europe, ada orang Australia, ada orang Amerika. Semuanya sama di atas muka bumi Allah. Tidak ada yang lebih mulia, tidak ada yang lebih hebat, tidak ada yang lebih terhormat. Semuanya sama dalam pandangan Allah. Al-insan sawasiyah. Manusia itu semuanya sama. Ka'asnanil musti. Seperti gigi-gigi pada sikat. Semuanya sama di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan berarti yang di atas mimbar ini lebih mulia. Ustaz Abdul Somad, orang yang kami hormati, orang yang kami ta'zimkan. Ustaz adalah guru kami. Ustaz adalah profesor. Ustaz paling tinggi di sini. Di Tuaran yang paling tinggi bukan Abdul Somad. Yang paling tinggi adalah saudara kita yang ada di atas sana. Mereka lebih tinggi daripada Ustaz Abdul Somad. Masya Allah, tabarakallah. Itu cara menyenangkan hati orang yang agak gelap sedikit di atas. Begitu juga dengan saudara-saudara kita yang ada di Padang. Saya ke masa dengar hujan lebat tadi. Yang pertama yang saya ingat adalah saudara saya yang ada di Padang. Macam manalah agaknya mereka di luar. Tapi satu sisi saya susah hati. Mereka kena hujan. Tapi satu sisi saya agak senang hati. Sebab apa? Mungkin kalian jauh dari saya. Tapi insya Allah kalian dekat dari parking. Nah, balik insya Allah tak jauh. Nah, jadi kita bersama di bumi yang sama. Jangan kita rosakkan. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Zaharal fasadu fil barri wal bahri. Rosak alam semesta, lautan rosak. Sebab apa? Bima kasabat aidin nas. Sebab tangan-tangan manusia. Islam mengajarkan perpaduan. Jangan rosakkan alam. La yabulanna ahadukum fil ma'id daim. Maaf, beribu maaf. Tidak boleh kencing di air yang tergenang. Pergi ke hutan, memancing ke laut, ke pantai. Selepas itu pergi ke hutan, camping, outbound, nampak ada air tergenang, tengok kiri kanan tak ada orang. Lepas itu buang najis, tak boleh. Selepas dia pergi datang orang lain ambil minum. Selepas dia minum, udah naik pula air laut ni ke darat. Cuba bayangkan, begitu banyak makhluk Allah yang lain. Ma min muslimin yazra'u zar'an. Kalau ada orang Islam menanam tanaman, tanamannya itu dimakan burung, tanamannya itu dimakan haiwan, tanamannya itu dimakan manusia. Illa kanat lahu bihi sadaqah. Maka itu bernilai sebagai sedekah. Bersedekah kepada makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kita sadar bahwa tanah yang sedang kita diami ini adalah, saya manakala sampai ke Sabah, turun pesawat, saya tengok masa di atas hijau, cantik, indah. Ini ajaran Islam, menjaga yang hijau. Hutan-hutan terjaga, terpelihara. Kata Nabi, man qata'a sidratan, siapa yang mencabut satu pokok kayu, qata'an, siapa yang memotong sebatang pokok sidir, sawwallahu ra'sahu finnar, maka Allah akan masukkan kepalanya ke dalam api neraka. Saya manakala membaca hadis ini lama saya termenung. Selama ini kita sangka buat dosa itu, maaf cakap, zina. Selama ini kita sangka yang buat dosa itu adalah morfin, opium. Selama ini kita sangka buat dosa itu adalah judi. Rupanya buat dosa adalah memotong tanaman sehingga tanaman mati kering menjadi gurun Sahara. Air tak boleh lagi tertahan dalam tanah, akhirnya banjir. Beberapa tahun yang lalu banyak jerbu.
dari Sumatera sampai ke Semenanjung, dari Kalimantan sampai ke Sabah, Sarawak. Saya bagi tazkirah di Kuala Lumpur, datang EJK bagi tahu, Ustaz Somad datang, rupanya Jerebu ikut juga dengan Ustaz. Saya tidak pernah mahu sekalipun solat istisqa sampai sekarang. Bila datang mereka minta, Ustaz Abdul Somad, kita dah kumpul di Padang, kita nak solat minta hujan istisqa. Saya kata saya tak nak. Sampai sekarang saya belum pernah imam istisqa, belum pernah jadi khatib istisqa minta hujan. Ada setengah jamaah bertanya, kenapa Ustaz tidak mahu? Kata saya, kalau saya sembahyang istisqa, bila hujan turun, kamu cakap sebab doa kamu. Bila hujan tak turun, kamu cakap sebab imamnya saya. Padahal hujan itu tak turun bukan kerana saya, tapi kenapa? Sebab yang memotong hutan itu ikut bersama sekali berdoa. Allah tidak mau melihat mereka yang berpura-pura. Maka dalam Islam diajarkan, idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau kamu sudah mau mati, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada biji kurma, falyurisha, tanamkan. Kita dah ada di ruang ICU, kita dah nak mati menghadap Allah, tapi di tangan kita ada biji kurma, maka tanamkanlah. Kurma bukan cepat nak berbuah, 5 tahun kita tanam baru dia berputik dan berbuah. Kenapa kita tanam? Sebab Allah tidak tengok kita yang memakannya. Lepas kita tanam kita mati, yang memakannya anak cucu kita, yang bernaung di bawah pokoknya yang rimbun adalah orang lain. Kita mendapatkan amal jariah. Saya bagi tahu kepada sesaudara saya yang ada menonton channel Ustaz Abdul Somad Official, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Saya nak bagi tahu, saya datang ke Sabah, saya sedang ada di Tuaran. Sabah ini negerinya subur, tidak hanya di luar, di dalam pun subur juga. Cobalah tengok hijau bunga-bunga semua. Berapa lamalah agaknya ni semua ni menanam. Ini semua kerana ada perpaduan. Kalau kita tak berpadu, tak bersama, andailah yang menanam ini dia suka merah saja, semua bunga ni merah. Yang suka kuning, semua ni kuning. Tak ada cantik, tak ada indah. Ada kuning, ada putih, ada hijau, ada semua. Mata kita suka kepada perpaduan. Sesungguhnya perbezaan kita ini diciptakan Allah. Walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah mahu, diciptakannya kamu satu saja. Semuanya elok rupa, semuanya kaya-kaya. Walakin liyabluwakum fima atakum. Allah menguji kamu dengan berbagai nasib dan nasab kamu. Supaya apa? Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Insya Allah perpaduan kita ini kita jadikan untuk berlomba dalam kebaikan. Siapa yang paling baik di antara kita? Yang paling baik adalah orang yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang ikhlas, kalau ditanya kita ramai yang ada di dalam Dewan Sri Sulaman Tuaran ini, yang paling ikhlas Abdul Somad yang paling ikhlas? Belum tentu. Abdul Somad lah yang paling riya, Abdul Somad lah yang paling sum'ah, Abdul Somad lah yang paling amalnya sudah hilang, diambil orang banyak. Lalu Abdul Somad itu nanti akan masuk surga kerana apa? Karena doa dari orang Sabah yang ikhlas-ikhlas, insya Allah. Jangan kita sangka kita masuk surga kerana amal kita. Boleh jadi karena doa orang baik yang selalu mendoakan kita. Maka saya selalu bila ditanya orang, Ustaz Somad subuh bagi tazkirah, siang bagi tazkirah, malam bagi tazkirah, esok subuh tazkirah, selepas itu pergi lagi ke Tawau, nanti akan balik lagi. Apa yang Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Apa yang Ustaz makan? Saya makan nasi. Lalu apa yang membuat Ustaz sehat? Yang membuat sehat itu adalah doa-doa dari hamba Allah yang baik-baik. Maka jangan aniaya orang, jangan zalimi orang, jangan buat orang sakit hati. Ittaquz zulma. Itulah kenapa dari mula pintu masuk sampai datang kemari tadi, saya angkatkan dua tangan saya macam ni. Sebab apa? Sebab saya dulu pernah masa kecil datang ustaz dari Jakarta. Saya datang berebut-rebut,
Dia berjalan macam ini, saya angkat tangan, dia tak angkat. Saya ingat sampai sekarang. Maka semua saya angkat gini, supaya apa? Ada yang mengangkat, ada pun tidak, saya begini juga. Ada yang nak ingin bersalam, tak jadi dia dapat salam. Sakit hati dia, insya Allah dia tak sakit hati. Kalaupun dia sakit hati, tidak dengan saya, tapi dengan polis dan security. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Ini boleh. Ini boleh tulis esok. Esok pagi, esok siang, esok petang boleh tulis di status FB boleh. Nah, tulis di buah baju t-shirt pun boleh juga. Boleh tulis di belakang. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Boleh dipakai saat main bola sepak. Masuk main bola sepak pakai. Bila dia nak ambil bola tunjuk. Tengok macam. Tapi jangan pakai masa sembahyang Jumat. Ini dah datang terlambat, sembahyang Jumat dipakai pula. Masuk ke dalam masjid, khatib, Datuk Mufti sedang berkhutbah, dipakai baju tu. Allahu Akbar. Semua di belakang menengok. Kemana obat akan dicari. Itulah maka kita tak boleh memakai baju yang bertulis-tulis bila masuk ke dalam masjid. Apa maknanya? Kerana semua hamba Allah ini, dia akan mengadukan semuanya kepada Allah. Ada manusia ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, menghadap Allah, solat dia banyak, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, doa, isyraq, awabin, solat sunat tahajud, solat witir, solat hajat, solat sunat mutlak, wasiyamin, puasa dia banyak, puasa Senin, Isnin, Khamis, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15, 16, puasa 6 hari di bulan Syawal, puasa dia banyak, puasa Nabi Daud, yasumu yauman, puasa sehari, wa yuftiru yauman, berbuka sehari, makan sehari, puasa sehari, makan sehari, puasa sehari. Tapi ada pula jamaah, seorang puan bertanya ke saya, Ustaz Somad, ya, ada yang saya nak tanya. Apa tu? Laki saya sembahyang Nabi Daud. Macam mana tu? Sembahyang sehari, tak sembahyang sehari? Oh, saya kata saya itu tak ada. Yang ada tu puasa Nabi Daud, berpuasa sehari, tak makan sehari. Ada orang yang amalnya banyak, pergi ke Makkah tiap-tiap tahun, pergi haji, pergi umrah, tapi ternyata di hadapan Allah apa yang terjadi? Amal puasa hilang, amal sedekah terbang, amal zikir melayang. Sebab apa? Sebab menganiaya orang. Maka kata Nabi, ittaquz zulma, jangan engkau buat aniaya, fa inna zulma zulumatun, karena perbuatan aniaya akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Sampai hari ini saya masih belajar di Kaherah 1998 sampai 2002 saya balik, itu masih banyak lagi saudara-saudara kita Kristen Koptik yang ada di Alexandria, di Kaherah. Kebetulan saya menyewa rumah. Rumah yang saya sewa itu, yang punya rumah namanya Baba Yosef Hanna. Dia seorang Kristen. Selepas itu datanglah satu masalah besar di negeri saya. Namanya masalah moneter, ekonomik. Dolar yang sebelumnya 2.500 rupiah menjadi 25.000. Lepas itu 20.000, 17.000 naik. Maka Baba Yosef Hanna mengatakan, anak-anak, pelajar-pelajar, saya mesti naikkan harga rumah sebab saya ada penyakit kanser. Saya nak operation ke hospital. Kata kami, Baba Yosef, bila engkau sakit, maka sesungguhnya kami pun lebih sakit lagi. Sakit kanser? Tidak, sakit kantong. Jadi kami nak pindah dari rumah ini. Apa sakit kamu? Negeri kami sedang sakit ekonomik, nama monetary. Lagi sekarang dolar sedang melambung tinggi. Kata dia, kalau begitu kamu tetap di sini. Sampai saya balik bulan November 2002. Sampai hari itu dia tidak naikkan sewa rumah. Pisang, kalau tuan pergi belayar, masak pisang sebiji di dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Jadi kalau bercerita tentang perpaduan, dia bukan orang Melayu, dia bukan orang Islam, dia bukan orang Indonesia, tapi dia menengok kesamaan
Sebab ini budak nih sama-sama manusia. Dia jauh datang menuntut ilmu, naik pesawat terbang 10-12 jam baru sampai. Dia tak ada bercerita begitu. Saya aja berpikir mungkin macam itulah agaknya dia menengok saya. Dia tengok muka saya ni, ini penuh dengan penderitaan dan dekat pada kematian. Maka dengan itu dia berkasih sayang. Sampai hari ini masih terkenang, masih teringat, masih terngiang. Apa maknanya? Bahwa kalau kita berpikir sesama manusia, maka insya Allah kita boleh hidup berpadu bersama. Dalam Islam ajaran itu jelas. Wala ana abidum ma'abadtum, wala antum abiduna ma'abud, lakum dinukum waliyadin. Yang ketiga, yang boleh membuat kita bersama adalah bahwa kita ingat bahwa kita semua akan mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana orang yang kaya-kaya dulu? Mati. Mana orang yang sombong-sombong dulu? Mati. Maka puan, bila ada kawan sombong, biarkanlah dia. Dia pun nanti lama-lama juga akan mati. Begitu juga dengan tuan-tuan sekalian. Maka sesungguhnya al-hayatu rihlatun qasiratun. Hidup ini perjalanan yang pendek. La tabaqa minha illa dzikrul hasan. Yang terkenang, yang teringat, yang baki hanyalah kenangan yang baik-baik. Saya ingin kalau saya mati, saudara saya di Tuaran, saudara saya di Sandakan, saudara saya di Tawau, saudara saya di Sabah, saudara saya di Semenanjung, semuanya mengenang yang baik-baik saja insya-Allah. Amin. Sehingga kalau saya dapat berita, mereka mendapatkan berita kematian, mereka akan mengucapkan Allahumma firlahu warhamhu. Mereka akan mengucapkan Al-Fatihah. Kira-kira nih, kira-kira saya hanya nak yakinkan diri saya saja. Kalau dapatlah tuan-puan berita saya mati, mau tak mengirimkan Al-Fatihah untuk saya? Masya Allah, makin yakin saya bahwa kalau saya mati insya Allah. Tadi Ustaz tak yakin, tadi agak-agak yakin sikit. Tapi mendengar ini semakin yakin untuk terus beramal kebaikan-kebaikan. Sebelum saya kemari, saya berangkat pagi flight Kamis dari Sumatera, Riau ke KLIA 2. Dari KLIA saya menuju ke Sabah. Maka saya berpikir esok pagi saya nak berangkat dari rumah lepas subuh. Tak sempat takziah. Petang itu jam 6 rupanya ada pensyarah. Saya masa belajar dulu meninggal dunia. Jam 10 malam saya bawa istri saya bawa anak saya datang menengok jenazahnya, saya bacakan Yasin, saya bacakan Al-Fatihah, saya bacakan Qul Huwallah, saya bacakan Al-Falaq, saya bacakan An-Nas, saya bacakan pangkal Al-Baqarah, saya bacakan ayat kursi, saya bacakan akhir Al-Baqarah. Selepas itu saya baca Allahumma firlahu warhamhu. Selepas itu saya buka wajahnya, saya cium untuk yang terakhir kali. Bila kita tengok ada saudara, kawan, sahabat, bila dia meninggal, datanglah, buka, cium. Bila sesama lelaki, perempuan jangan. Walaupun dah meninggal. Maknanya apa? Orang ini pernah berbuat baik kepada saya. Dia pernah tunjuk ajar saya. Dia pernah buat kebaikan yang tak dapat saya balas sampai mati. Maka saya datang menengok dia. Sebagai penghormatan yang terakhir kali. Sebelum dia masuk ke dalam liang lahat. Saya sampaikan ke kawan-kawan. Sampaikan ke keluarganya. Supaya mereka tak sakit hati. Sebab hari Khamis, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad, Ustadz Abdul Somad pergi ke Sabah, pergi ke Kinabalu, pergi ke Tuaran, pergi ke Sandakan, pergi ke Tawau. Sampaikan kepada mereka, malam pertama, malam kedua, malam ketiga, saya tak boleh datang takziah. Semuanya akan berakhir menghadap Allah. Yang diingat, yang dikenang hanyalah kebaikan-kebaikannya saja. Makanya kata Nabi SAW, "Ulkuru mahasina mautakum." Orang yang meninggal, sebutlah yang baik-baiknya saja. Tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak bersalah. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan hutang. Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan kenangan yang baik. Buatlah kenangan yang baik, buatlah hati orang tertawan. Ustaz Abdul Somad, apalah kenangan Ustaz selama di Sabah? Masya Allah, tabarakallah, saya berjumpa dengan Hijaz, saya berjumpa dengan Mawi, saya berjumpa dengan orang-orang
yang baik, yang rendah hati, yang tawadhu, banyak kesan, banyak kenangan, banyak yang baik-baik. Itu sajalah yang akan kita ingat manakala kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang baik kalau kita kenang, kita tak tengok suku bangsanya, kita tak tengok apa agamanya. Kalau dia baik, kita akan kenang dia. Begitulah Allah mengajarkan kita sesama manusia, wa ta'awanu, berbuat baiklah, alal birri, pada perbuatan baik, wa taqwa, pada perbuatan takwa, wala ta'awanu, jangan tolong menolong, alal ismi, pada perbuatan dosa, wal udwan, dan permusuhan. Abdul Somad tidak datang setakat menyampaikan tausiah, tidak hanya setakat tabligh akbar, tidak hanya setakat menyampaikan ayat. Yang diinginkan adalah meninggalkan kenangan yang baik-baik saja. Semoga yang tak baik dilupakan. Allah yang membuat kita terlupa, insya Allah. Agak-agaknya saudara saya yang ada di Tuaran, sudikah melupakan yang tak baik dari Abdul Somad? Alhamdulillah, dari bunyinya macam tak sudi agaknya. Yang keempat, apa yang membuat kita boleh bersama? Bahwa kita ini semuanya nanti akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sekecil apapun itu. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, sebesar biji sawi, sebesar ujung jarum, sebesar mata kail pancing, semuanya akan diminta di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya baca dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, sembayang dia banyak, puasa dia banyak, zikir dia banyak, umrahnya banyak, tapi hisabnya nanti di akhirat lama betul. Apalah agaknya salah dia? Dia tidak berzina, dia tak minum khamar, dia tidak berjudi, dia tak ada ganggu orang, cakapnya baik, matanya baik, telinganya baik, zikirnya baik. Suatu malam dia diundang kenduri, makan, minum, dessert, sembang-sembang. Selepas itu dia balik. Lalu balik itu rupanya ada daging tersangkut di gigi dia sikit. Dia cungkil-cungkil pakai lidah, tak juga keluar. Lepas itu sebelum sampai ke rumah, dia ambil ranting kayu dari pagar rumah orang. Dia ambil ranting kayu, dia cucukkan, alhamdulillah lepas. Rupanya ranting kayu itulah yang menghalang dia hisab lama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya masa baca kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, kitab tasawuf ditulis oleh Imam Al-Qushairi. Lama saya berpikir, saya dulu bukan ranting kayu, sama kayu-kayunya saya bawa semua balik. Macam manalah agaknya minta ampun kepada orang. Dulu masa di pondok berkawan-kawan, kawan ni macam-macam, ada yang baik, ada yang bakhil. Kata kawan saya, Mat, ya, ini yang punya almari tempat ini orang bakhil. Jadi macam mana? Kerana dia bakhil, kita ambil rambutan yang ada di dalam. Saya ini sebenarnya baik, tapi kawan ini tak baik. Nah, itulah jangan sampai berkawan dengan orang tak baik. Lalu kemudian saya terpikir, macam mana nak minta maaf ke kawan tadi? Sedang satu ranting aja hisapnya lama, apalagi rambutan. Alhamdulillah, saya dapat jemputan semua alumni berkumpul di pondok. Masa itu yang akan membagi tazkirah Abdul Somad. Disitulah kesempatan saya minta maaf. Kawan-kawan semua, kita ni semua dulu tidak baik-baik. Ada juga yang terambil rambutan 2-3 biji. Apakah kawan-kawan memaafkan semua? Saya tak sebut saya. Kata kawan, kami maafkan. Alhamdulillah, saya dah lepas, kata saya. Jadi kita menganggap sesuatu yang bukan dosa, kita anggap ini sesuatu yang biasa-biasa saja. Tapi nanti di hadapan Allah, Masya Allah, Tabarakallah, yang menjadi pemimpin di Mesir saat itu namanya Umar, saat itu namanya Amr bin As. Amr bin As ingin meluruskan jalan ini lurus. Lalu terkenalah satu rumah orang Kopti Kristian Koptik. Dia mengadu kepada Amr bin As. Kata Amr bin As, ini sudah keputusan,
Kemudian dia mengadu kepada Umar bin Khattab yang ada di Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian Umar bin Khattab tidak menulis surat. Dia tidak bagi amaran apapun. Umar bin Khattab hanya mengambil tulang. Tulang itu dia garis lurus dengan pedang. Lurus, tidak ada bengkok. Selepas itu dia pesan, sampaikan tulang ini kepada Amr bin As. Amr bin As menengok tulang, ada garis yang lurus. Amr bin As pun sedar, nanti kita akan berhadapan dengan garis yang lurus di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah semua saudara-saudara kita bertindak lurus, bercakap lurus, sebab kita 17 kali minta ihdinas siratal mustaqim. Yang last sekali, yang kelima adalah bahwa kita akan boleh menjaga perpaduan kalau kita saling mendoakan. Yang belum dapat hidayah, kita doakan, Allahumma hdi qaumi, berikanlah hidayah kepada saudara saya yang belum dapat hidayah. Kita ini tiga. Pertama, mendoakan. Yang kedua, minta doa. Yang ketiga, didoakan. Jadi saya tak lepas dari tiga. Kalau saya jumpa sama orang, Ustaz Abdul Somad, doakan supaya anak saya soleh, doakan juga anak saya. Ustaz Abdul Somad, doakan saya istiqomah, doakan juga saya. Ustaz Abdul Somad, doakan rezeki saya berlimpah, doakan juga saya. Jumpa dengan belia, Ustaz Somad, doakan saya nikah, doakan juga saya. Tidaklah, nanti dia doakan kabul pula. Apa maknanya? Kita ini tiga. Pertama, mendoakan. Yang kedua, minta doakan. Yang ketiga, didoakan. Itulah orang yang paling baik. Mungkin saya mendoakan diri saya sendiri tak kabul, tapi saudara saya dari Tuaran mendoakan saya yakin dan percaya saya boleh hidup sampai hari ini itu karena doa saudara saya dari Tuaran, dari Sabah, insya Allah. Kenapa Ustaz yakin macam itu? Mereka semuanya berdoa, yang dari Sandakan, yang dari Tuaran, yang dari Kinabalu, yang dari Tawau, itu berdoa, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad, panjangkan umur dia, sampaikan dia ke Tuaran. Selepas sampai, aku balikkan dia kepada Engkau, ya Allah. Nah, jadi doa saudara-saudara kita ini, la yaruddul qada illa doa. Tiada yang boleh merubah takdir kecuali doa. Doa boleh merubah takdir. Maka jangan sampai kita tidak mendoakan saudara-saudara kita. Sesungguhnya dalam sembahyang kita sedang mendoakan saudara kita. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaina wa ala ibadillahis salih. Sebenarnya dalam sembahyang Isya tadi tuan-tuan mendoakan saya. Mana ada saya mendoakan Ustaz Abdul Somad? Ada. Wassalamu alaina, berikan keselamatan untuk kami, wa ala ibadillahis salihin, semua yang soleh-soleh. Jadi tuan-tuan semuanya yang soleh-soleh mendapatkan kebaikan itu insyaallah. Amin. Macam mana dengan kami yang solihah ini Ustaz? Kalau disebut soleh, maka yang solihah sudah masuk ke dalam. Jadi kalau suami namanya disebut motong hewan kurban, ini hewan kurban atas nama Tuan Fulan, itu istri dah masuk ke dalam. Sebab beberapa jamaah datang ke saya, Ustaz Abdul Somad, ya, saya tahun lepas kambing nama saya, tahun ini pun nama saya. Bini saya marah, dia tahun ini nak nama dia. Kata saya nama Tuan pun istri dapat juga, tapi istri saya tak percaya dengan saya. Kita buatkan video. Saya sampaikan. Selepas itu, alhamdulillah Ustaz Abdul Somad sekarang ini, kenapa? Karena bila disebut lelaki, maka perempuan sudah masuk ke dalam. Itulah maka tadi saya gunakan kalimah untuk laki-laki. Assalamualaikum, itu lelaki. Kalau perempuan, assalamualaikunna. Tak perlu saya sebut assalamualaikum wa alaikunna. Nah, cukup lelaki assalamualaikum, maka perempuan sudah masuk ke dalam. Kenapa? Karena kalimah muzakkar, maka terkandung di dalamnya lelaki. Maka kita semuanya mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka saling tolong menolong. Nanti bila malam jaga, jangan lupa salat sunat wudu. Selepas itu salat sunat taubat,
selepas itu sholat sunat tahajud, selepas itu sholat sunat hajat. Habis itu baru tutup dengan sholat sunat witir. Kalau sebelum tidur sudah witir, jangan witir lagi malam. La witrani, tak boleh 2 kali witir dalam satu malam. Doa yang pertama ibu bapa dulu. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Lepas itu doa anak. Istri dulu Pak Ustaz. Ya, istri dan suami. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Lepas itu doa anak. Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Selepas itu saudara marah. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ustaz Abdul Somad boleh dia baca doa bahasa Arab. Kami ini tak belajar di Arab. Kami ini tak hafaz doa Arab. Berdoa saja dengan bahasa apa yang kita tahu. Bahasa Melayu, bahasa Inggris, bahasa apapun, Allah Maha tahu. Yang kita pakai guna bahasa Arab hanya dalam sembahyang saja. Adapun di luar sembahyang, maka kita pakai bahasa apapun, Allah Maha tahu. Tapi kalau guna bahasa Melayu, seganlah Ustaz. Nanti kawan sebelah tahu. Jangan kuat-kuat dalam hati. Bila doa sembahyang di masjid, bila dia tanya, apa doa awak tadi? Ini antara aku dengan Allah saja. Maka berdoa ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa jangan terlampau kecil-kecil semua sebut. Jangan pula terlampau am. Ini ada orang berdoa kecil sampai hal-hal yang detail dia sebutkan. Ya Allah, saya nak jual tanah 25 meter 70, harga 20.000 ringgit. Ini masih boleh ditawar lagi. Sebelah kanan bersempadan dengan Datuk Seri, sebelah kanan ada pula jalan Lebuh Raya. Tapi jangan pula berdoa secara am saja. Ya Allah, sebenarnya banyak yang aku nak mintakan pada Engkau, tapi rasanya tak perlulah saya sebut satu-satu, kerana Engkau tahu apa yang ada dalam hatiku. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah menjadikan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allah bagikan kepada kita istiqamah iman dan Islam. Kita jaga perpaduan. Kalau perpaduan ini kita jaga, turunlah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Walau anna ahlal qura amanu, kalau orang Sabah, orang Malaysia, orang beriman, orang Islam, orang bersaudara, amanu, beriman, wattaqau, bertakwa, la fatahna alaihim barakat. Bukan satu barakah, Allah akan bukakan barakah minas sama, dari langit, wal ard, dari bumi. Namanya saja sudah baik. Nama, kasih nama yang baik-baik. Ini sekarang banyak orang nama tak baik. Kalau nak tengok nama baik, tengoklah nama negeri tak baik. Nama negerinya diberi nama Yasrib. Yasrib artinya negeri banyak penyakit. Engkau nak ke mana? Ke Yasrib, negeri banyak penyakit. Dirubah Nabi namanya menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Kita biasanya kalau pagi kita semangat, kita sihat, kita fresh. Maka negeri yang tak pernah petang, Sabah. Sabah itu pagi terus. Sebab Sabah bahasa Arab artinya pagi. Sabah al-khair. Sabah. Negeri yang tak pernah mundur, Sabah. Sabah maju terus. Negeri yang tak pernah jatuh, Sabah. Sabah maju jaya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Dari mana Ustaz Samad tahu? Itu ada tulisan besar betul. Ada setengah orang sekarang ini, bila nak bagi nama korporat, nak bagi nama anak, nak bagi nama negeri, kata dia, what is in a name? Apalah arti sebuah nama? Dalam Islam nama adalah doa. Jadi kalau kita sebut nama, maka nama adalah doa. Saya di mana-mana dapat salam itu cuma sekali saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi manakala sampai di Sabah, 3 salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Madani, salam Malaysia, salam Sabah maju jaya. Allahu Akbar. Salam, selamat hartamu, selamat anak istrimu, selamat negerimu. Warahmatullah, Allah mencurahkan rahmat kasih sayangnya untukmu. Wabarakatuh, berkah rezekimu, barakah anakmu, barakah hartamu, barakah negerimu. Ini yang tak ada dalam welcome. Saya kalau ada orang sambut saya, welcome. Well, elok, come, datang. Datangnya elok, baliknya. Tapi bila kita disambut dengan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia, salam Madani, salam Sabah, maju jaya, Allahu Akbar. Untuk semua kebaikan kita, mudah-mudahan kita istiqamah iman dan Islam, kita jaga perpaduan, keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah. Allah berikan rezeki yang berlimpah, semua hutang-hutang ditolong, dilunaskan Allah, dan semua yang belum berjodoh dijumpakan dengan jodoh yang baik-baik. Amin, amin ya rabbil alamin. Masya Allah, itu amin paling kuat. Yang dah ada anak 3 pun amin juga. Yang dah ada anak, yang ada di istri, sebenarnya amin itu untuk anak cucu kami, Ustaz. Nah, itu saya nak jelaskan sebelum puan-puan marah, saya dah tafsirkan duluan. Ala hadhihi niyah, untuk niat yang baik-baik ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.